bunge galia omweshimiwa Nyamoko ekero Nyasaye ng'eteri baganka baba chief whip etwa musugumete etwa ko bagane birugo egasiane no kubagira abante birugo nkabagira Joash nkabagira kwanza Jafet Nyakundi koruno kitutu cha Chenot kamatebi kaba committee ya budget nkamubeko nkamago changora bali barenge mna basani gocha ngachaga nka umweshimiwa mene nkagenda bumachoke bwa chache nka umweshimiwa Alifo Yokwana obo vice chairman we committee ku ICT nkamago akeza nkaranga Nyamoko seito nero manyeta mangana ya maremo na ibwate mechano nkamurutari akabe chairman ya mangana ya maremo ase bunge ya ito ya Kenya emiaka ebere etoko chituaka chi committee chigotangana for 2 years committee to bugate bunge chire chinyinge more than 20 for 2 years committee ya tanganira ase bunge kuongozwa na Joash Nyamoko ya lands emiaka ebere last year no mwako yo echete Joash yori karastari omonto bugata mangana mororo lakini omonto geto mumwenu kweri obo mwenu obu obu agerera gotangana obo mwenu bwo ngaini tari obo mwenu bori obobe obo mwenu bwake obo ngaini igobono rere twachiro koba yo bwanchani bwo mweshimiwa ino Joash Nyamoko torrego semo mwanchete ncheni gante betinche koba mogene bwesi koga bwango agateba ngaga ari mbogirango abantu bari nabamino naru south mogirango maate ekabeza nabu gateka sinini omanyire gochaga ombekire class ke igoro ongere kiruge kenene nkaranze nganayo mogene bwesiko mwamanyire kunyagontereraga paka kabeza natari koruga ya bidire na atoma niregere chisane muri bantu baya yani moko mogo mpesta gosoro ai na inje natari gutigaria kanusu gake kominyokeria bagiranga bamahata abantu bamino yani mutatenjire tega nchabono ntabori bugava naga ntabori ke ingi mutaite baire chibesaga lakini okoba yobo sane bwo mweshimiwa Joash nambeyemo anche mwancha nkoli ginda abageni ngo bagambane no mujumbo ino nandi toligi abageni abangao gosema rawamento ngomota toligie igo mota to president ga acha kore kaniseri mwan confuse yake kiagara bate yete mwan confuse maete mwana mentonaro tenaga otebanga barenga banje te baba nani mwe mukyo kaboko igoro bono gaje mama batebanga ngise kore taruto ga ara seri gwe kwere aya barenga mwanje taruto ga ona baba esina bere Wosema na wapi tuwagi omwana orio minto Rene ena motebia anyagocho nyagokwana na inwe onyo mongina Jerusha gakwebanga gochigoro yarokeria nebo mwako mbono maite mwato abana mbari bako kinere town ndoigwana ine oli no mogusipiwa okinerete e town na kingora ateno na abantu baito na tumye gukinia abana na nyoro na abana bane egesongo kiko bawo kwana na nebo munanje mama tayo na katango jina kuminga ngonda abakobere mwanya kumanya antio marenje na kinne chianti kya kangagira makomo ngara atiga bono abana buna bari ba minto ba Rene nyakirario egento mna kinerete taoni agasomba buya egento gyonjo motebi kanya kuru kasa abantu liyo konyo ko practice ke gusi buya kabisa egere Nyasaye agokonye lakini omwana omungaini osomete kweli osometo yani omwana oli omungaini bunga agotene gukwaneke gusi egesongo nabori ngoyo no nyamira ruete bori gosoyo mondo ke agokwane egesonge kenuke gechieto egento gyo kai komusareri yange yobegete kiama lakini no muyare gosema na mamito ekende omosikoyo koro kujerusha
Jerusha ngwe karakari ari ngata itekere go giaki. Giaki. Oma beine bwato mukungu buno mugavana. Ngakiego kwa. Embu ne bwato mukungu. Meru ne bwato mukungu. Na ene manyango ase region ya Nyanza. Omukungu ne ro tanga ine. Gradis wango ndete yo komugwa smagendero. Akwaga chakire gento kirasa montoro mungaini. Egento yo kanda abate yo mongina Jerusha. Ekarakari buya. Siasa ye togori biyo no togori. Lakini ande ryo musurio isaine. Abantu aye bare abamba aruara my friend. Ras mori genjera. Osema na mito wake. Otari getienjera. Abangwa na abande bawo jaga abuno mongwa no yo. Onage ngoyo. Yes, Janua. Janua my friend ebe karakarektiga. Bago janechi besa chinu kabisa barutega abantu ba. Lakini naende ntaite moteme abarai bagusimwa abarigeri chinkwana. Nabora nyore nga mongena tabwate besa nabora nyocha nwa nero bwate. Boss na bato baba ya kivyao. Osema na bamito gaje. Kero umuntu nabwato bujya bwaye. Kyagera no embo songo ntu abete confused nechi besa. Ai na chaga nyamira na nyonga ninu mokorira. Mwa dengo bongo kosenga kimwatenga mboye kiribya. Akoba yeskuru. Ono nje na akuminga yono na intu mboye kiribya ko baye na sali skuru. Kyagera be ere bobe. Tosa bere chi county cheito chiakisi na nyamira. Nyasa ya to abarai abaya. Lakini ekiombe tu achakire lero. Yabarai yaba. Umurai onde bwensi na abe kia makende gyonsi. Tuamuire kwagacha chikanisa 100 gusi. Ekara tu achakire kanisa bunde ya ito ya magwagwa. Eto korigie nchira bakere. Torigia bageni bakere. Na to koruga e weekend etoreke tutu masaba. E weekend yende etokore bu machoge burabu. Usienki meto kwagacha chikanisa. Torigi chibesa kwagacha chikanisa bune bukwego dotebia. Mwanchira ne tokore gasiamo. Na ane ntoriko chari kiama. Ntoriko chari kiama. Omweshimwa re nago chaga oni chinyanya chiaye tio mugakaraira. Na inche na chaga na oni chinyanya chiane tio mugakaruto. Osema na mamito. Totari korwana, totari gwetana oruchibesa chiaye na inuni nuwa bagori muri kiri chinyanya ne chiango chintobu. Mokoro ne chiabo soro chintobu mochigore. Mokoro ne chionde chintobu mochigore. Osema na mamito gage. Mopime buya moancha siasa yomonu etabwati magenderero. Moancha siasa yebitina. Moancha siasa ebwato bobe. Abarai baino bari bako baikange na ini mwa baikange. Moko babantu mutari go ikabarayange. Omondo tai karakariga abuno mugako oyo nyamoko agwe gasa kabisa. Arafu aye ochaga ko muanga na kumuaka bamito gaki chitege aye nguyo gatakete. Umuntu gocho kuba ikange aikonya kumuhanga baminto osema na baminto gaje ntaete gusienge matutaki tuchaka kuanchana uchakira maate bakarugoro na inche bugiranga maate ari ngonya gwekara karinde na gusieria kwenda gwekara karinde tima thinking konyo gwekara kariri anosi asengo chikero mondo nga usoro na achire ga nyamye usoro ngwara ya usoro njabono nje tianya gwekara kariyo osinya sana nkonye nje ndari ko president ya Kenya emi yake rewo chimoto. Kosema na mamito wage. Ntuachagete maatari ntuachagete chi competition chi kwaya cheito chigotera na abegete kabisa nga chi competition Kisi county na ngoja toto nyamira chi kwaya chete chi compete kwaya gotangana 1500 akabere 1200 motare tore tege kiga nyamira tore ete na nyamira to beke competition no mweshimiwo oyo koba elie kobuga nyamira na elie kobuga Kisi chi compete na chirachio alafu elie gotangana enyore naende million. Inere program tutagete. Mwanjira ndema nganayo. Sasa mimi sijui kwa nini watu ya magazeti na ma TV wako